Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyedi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Meri selamat lemai nuju bala kitai semua nama berita bala kitai. Ngarapka semampai bulih pengelantang, bulih pengerai pia mega mujur belama ba semua pengawa ke bisi di kereja kitai. Ya bala wai nyedi minta ampun laban lemai kemari aku nadai awak kelantang lalu aku mega enda nampung ensera kitai au. Tang nya nadai ngawa laban lemai tu kitai deka begulai betunga duduk di ruai sereta mendingka tampung ensera berinau kerimpak tajau kitai baka ke lemai tu ba tusun ke lapan. Ti enda salah ingat ku bisi seminggu tu dah kitai begulai enda pia taja pun kitai enda begulai tiap lemai. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke meruan datai ningaka ensera kitai ari tusun ke terubah suba. Bala kita mah pengering ati aku bala wai nyadi. Bala kita mah nyadika pengeransing ati aku. Lebuh maya aku ke bisi nengkebang lalu nusi kitai ensera. Enti nadai bala kita ke ninga, kapa aku nya enda pia nyu pia ga jaku. Tang nya menya tadi enda aku arap tauka ngarap ke bendar ensera tu. Mayuh didinga orang. Bisi dua tiga iku bala kitai nya udah pama mah amat mah aku tu bejaku kediri enda pia tang lantang ga ati nyamai ga ati laban bisi kita ke ninga meri besai terima kasih sekali agi au. Ya bala wai nyadi ke enggau ke bala kitai laban kitai nyuka berengkah diatu au beri besai agi speaker ti ba telipun pul ke nya lalu pia mega tumpil agi speaker ke besai nya ngambi ke Nyangkung bala wai sepiak bilik kitai ninga ensera kena kitai beperindang baka ke lemai tu berengkah kitai. Au nyadi ba tusun ke tujuh aku ngeleka kitai tadi senentang tudah lanjan eka bulih kenyap betemu enggau bunsu kenyelang eka benama Jerunai tadi. Lalu ba kenyap lanjan Dia deh Jerunai Bunsu Kenyalang bisi madah ke iya udah datai meh maya berinau tu bebali. Ukai enda tajau iya ngelama tu enda pia. Nya tang ke sekali tu bebali baka kitai anak mensia tu. Munyi nya ku iya. Lalu Jerunai Bunsu Kenyalang mega madah ke Lanjan Netau enda ngaga ke nama anak iya nya lelaki deh benama Berinau. Lalu Berinau tu ila netau enda mega betemu enggau iya. Laban bisi utai deka diberi pia ko. Tang nama utai nya bala wai nyadi nya ba tusun ke sekali tu kitai deka nemu au. Ha nyadi tumu pagi nya runding tudah Lanjan tusut bendar bala wai nyadi. Keterubah iya, alai runding tak bekenya, laban iya amat arap bendar anak iya tu sigi nyadi mensia baka kitai tu. Baka orang bukai menya baka anak orang bukai. Gaga iya ba nya, tang meh utai ke ngasuh iya tusuk runding. Baru begulai menya enggau anak ne, baru ka begulai tang anak iya tu nya udah ga diasuh mindah. Beserara menya enda pia. Nya. Ukai kitai enda nemu lanjan tu dah. Ari iya ke diburu beji tangkai api suba ari menua sida de Lubok Engkuang nya dedin. Tak semina siku tubuh aja meh iya ke mindah. Tak bebai gari nya aja meh iya nadai bebai utai bukai lalu nyendia tajau iya nya. Tajau ke diada ke iya. Tu pen semadi bisi nasit menya beri Petara sebilik enggau aki belabut. Hau. Sida di menua Tanjung Tapang. Nyadi pagi nya ko ensera aki belabut nadai di bilik meh nya laban ketumu dia ngabas bubu agi regas aki kitai nya belawan nyadi. Hau. Tang lebuh ngenan bubu sigi enda. Jauh iya. Abih utai. Sebelah pala rantau ba kerangan pendai sida nya. Dia dia ngenan bubu dia maya ke nyau tetenguk menya ka makai ikan. Laban kena teleba ari biak bemain sebelah ai begiga ke lauk. Nya alai semina tudah lanjan aja mah ke bisi di bilik tumu pagi nya. Nyadi pagi nya tudah lanjan tu laun ne dani. Nya udah besebun aja mah asap dapur kayu sida ke indu au. Ari bilik sepiak ari puting setak nyin puting setak tu nanda ke nya udah angkat berapi pagi. Tang pagi nya tinggi tungku tudah lanjan. Ha lalu angkat dia ari peninduk iya di dapur dia empu mah lalu nanggar ke asi dia kenu. Tang mena mukai-mukai deko ensera bala wak nyadi. Lebuh maya tudah lanjan tu ke deka ngambi ai ika bisi mega di tambun menya ngena benda sigi besai ba tanju ujung bilik deh. Laban nya belama kena iya berapi menya lebuh ke nyawa puang kia ga ambi ke nyamai deh nya. Tudung nya tadi tangkup ngena utai enggai ke tama uras tauka utai bukai. Chelap ai dalam benda nya enda pia. Lebuh iya ke datai dia tekenyit bendar tudah lanjan laban ke bisi tepeda ke utai ke enda patut dipeda. Nama utai nya? Nya mah utai nya dia. Pah babi sepiak, pah kijang sepiak enggau pah rusa sepiak. Tiga bansa. Agi baru au agi teritik darah. Ka dingkah ke orang ba kayu ke dikena nudung mua benda ke kena nambun ai ditanju dia. Lama tudah lanjan enda bemunyi. Enda meh mansang kin tau enggai iya negu belawan nyadi. Laban kenu ku ati iya dalam din tu enda sigi ukai utai ke manah. Nyau empelah mimit aku bala kita mega nemu meh belaba ke aku. Enti sema kitai tetemu ke utai ke enda patut dia enda temu bebatang sapa ke meri sapa engkah dia sigi nadai utai bukai. Enda pia tang mah. Taju. Bayak ke nya tadi. Taju remaung kini tauka taju utai bukai enti sebelah ai tadi sebelah tebing sungai kerangan. Nya. Taju baya ga enda pia tang tu nama dah. Enda meh kitai nemu. Nya semina peragam ati lanjan. Anang meh kitai negu enda pia anang ngachau. Sebab kitai enda nemu ari ni penatai utai nya. Nyau enda nyadi tudah lanjan tu ke deka berapi pagi. Tama baru iya ngagai dapur kin deh. Meda utai ke nyelai nyadi baka nya, dia dia lalu mutus ati deka nurun nyawa ke pendai nya kin. Enda ngena ai nyin enggai kin negu utai nya tadi deh. Pah babi, pah kijang enggau pah rusa sama sepiak nya. Ha lalu deka nurun dia. Iya meh baru sepiak meh kaki iya nyingkang pansut ke ruai iya. Dinga bisi nerakan orang tunga ke dapur nya kin deh. Ngetu tudah lanjan. Nyunda nyadi iya tadi ke nurun nyawa tama bilik baru. Ari bilik besai dia dia tadi Lalu bejalai belubah-lubah. Enda nyelah baka kitai ke nyubuk jelu. Laban ke deka nemu sapa ke nerakan nya. Ukai enda ngelala bekeni ko munyi auh nyawa aki belabut laban ke udah sebilik ukai nya sehari dua sigi ngelala enda pia. Tang tu enda dikelala iya sapa ke auh munyi nerakan tadi. Auh nyawa belubah-lubah iya tadi. Iya melebuh semak Nyuka datai di dapur nya din, dia iya meda. Tak benung dugau-dugau orang lelaki siku. Benung betunu ke pah babi tadi, pah kijang enggau pah rusa. Benung ngikis bulu. Ooh, tampak bendar bau rum bala wang nyadi pagi nya. Nya meh tudah Lanjan. Nyau getar-getar iya. Ukai takut bala wai nyadi tang malit ati. Keni asai ati kita neh ti sema kita tu tadi ba batang tubuh lanjan pagi nya. Sigi telentang tekenyit enda pia nyau asai ke runtuh di kandang dada nya din. Tang menyengenda ba mua mata ga utai ke dipeda. Mansang dia belubah-lubah. Bendar ne ngeringka ati iya. Tang dalam ati iya din chukup sinu ah. Pia ke gaga mega. Ngelalai orang nya udah nya. Laban iya ingat ke kenyap iya demalam. Ke dipadah ke Jerunai Bonsu ke Nyalang. Sesingkang magi ah alai iya tu tadi ulih negu orang nya dia dia nyuna nyadi mansang tak bediri tegi-tegi laban orang ke dipeda nya malih ngagai iya lalu tuchum nya lalu bejaku munyi tu. Apu Nuan nya indai. Lapa ga lalu enda nanggar ke asi ne. Peda nuan. Pemanah lawak debai aku pagi tu. Tang laban ke nyau bebagi enggau bala tu mungkup aku indai. Ni aki deh. Nadai dipeda ayan. Pia ke orang nya bejaku tak ngindai au ngangau ke Tudah Lanjan. Amat tak tedudu adi indai orang nya pagi nya bala wak nyadi. Nyunda tepansut ke jaku lalu merap anak lelaki iya nya. Nyau beterenjui mai mata gaga iya. Nuan tu berinau. Pia ku iya, nya aja jaku iya. Udah nya lalu nyabak enda temu kitai leka agi. Nyadi tudah berinau tu sinu ai meda indai lalu merap indai mega lalu ngaum indai. Anang menua nyabak di indai tu aku udah datai enda aku ninggal ke nuan agi. Kasih nuan indai ngibun aku nyelai udu ga ngelama tu. Pia ku tudah berinau. Manah amat munyi jaku anak orang nya bala wai nyadi. Laban muriah ke indai endang sigi siru. Endang sigi nelap. Naka meh pengaga tudah lanjan sehari nya ko ensera laban anak nyudah bebali baka anak orang bukai nya udah ulih enggau beridup ulih begulai sejalai mega sebilik. Enggau iya pia mega aki belabun. Kisuk meh seduai mindai bebela ke lauk nya dia. Nyadi lebuh maya aki belabut ke datai iya pun tekenyit mega lalu berumban iya datai merap berinau. Nuan nya uchu. Aku nya sigi nemu. Nuan nya sigi datai mah. Saritu memaya aja uchu. Pia ku iya, nyau meliar mata aki kitai nya. Kasiah bendar. Nambah ga tubuh sida sebilik diatu nyau tiga ari dua iku enda pia. Ha nama agi deh. Masuk bendar sida tiga ngindai sida tiga muchuk makai pagi nya belauk ke babi, belauk ke kijang enggau rusa mega bala wai menyadi. Iya melebuh maya ke udah tembu makai pagi dia sida tiga lalu berandau mega di dapur nya dia. Lalu ba randau pagi nya dia da Lanjan lalu madah ka anak iya senentang kenyap iya demalam. Anak, nyadi nuan tu diasuh Jerunai Bonsu Kenyalang gaga ke nama Berinau lalu pia mega udah tu ila nuan enda sigi ngenatai diri ngagai iya. Tang anak aku ngena madah ke nuan. Aku tu enda nemu dini menua wai Jerunai Busu Kenyalang nya. Tang nuan enda tau enda datai din betemu enggau iya enggau naka pengelengkas laban bisi utai ka diberi ngagai nuan. Pia ku Lanjan tu madah ke anak Berinau. Iga nyeta munyi nya indai. Aku tu baru ngasaika diri empu begulai enggau kita tu nya udah ga dasuh mindah. Pia ku Berinau nyau pandak jaku iya. Nya alai. Lalu nimbal tudah aki belabut bala wai nyadi. Sigi baka iya meh nya uchu. Kitai ga nya lelaki. Sigi mayuh pengawa kitai. Kelebih agi nuan tu endang sigi anak orang ke endang beberita. Ila mun nuan nemu sapa nuan ke bendar iya. Nya alai. Sehari tu lagi nuan sigi diasuh ke nyuai indai nuan mupuk. Nyapat ke menua eh ke enda temu kitai dini endur ngambi ke nuan betemu enggau Jerunyai Bunsu Kena Lang. Pia ku iya. Nyau nadai ga jaku tudah berinau ninga aki munyi nya mega. Aa nama agi dah pagi nya udah ketembu diperadu ke indai iya dia deh berinau lalu mupuk mega ngejang ke menua sida iya di Tanjung Tapang. Nitih ke jaku Jerunai Bunsu Kenyalang ke madah ke indai Lanjan ba Kenyap. Sigi bisi kebuah, sigi bisi tuju pia ku iya, nya alai ne tau ngenggai. Haa nama agi dah. Dia dah Lanjan enggau aki belabut sama betunda udi seduai nganjung berinau ke pendai ke baruh nya kin. Tang mah lebuh maya deka pansut keruai deka mupuk dia da aki belabut lalu madah ke diri empu ka ke sadau dulu lalu minta enti seduai mega. Nganti aku dulu seduai. Aku bisi utai diambi di sadau atas dia. Pia ku iya. Sigi munyi iya jaku aki belabut bala wai nyadi. Sebaka mega iya tu tadi baka ini jurai. Agi ingat kita sapa ini jurai? Iya nya mah ke ngibun ke nyambut pengada Berinau suba. Lebuh Lanjan tu ke ngetai diri ngagai bilik iya laban laki beji tagai api kena ninga lebuh ngangau lebuh ke deka beranak. Enti kitai ulih meda pendiau Aki belabut tu bala wan nyadi sinu kitai. Belakang ke nyo bungkuk bendar. Au. Ngeli ke nyo abis tingkil magang nyau semina gusi aja ke bisi nya alai mulut tengkelup lalu nya alai jaku iya munyi nya. Taja pun dah tuai bendar tang meh pending enggau mata agi lansik bendar. Agi dapat agi kitai nya deh. Agi nadai ngawa iya mah. Semina kena naka chelap meh nya. Enda naka bejalai jauh tang utai bukai sigi ulih iya. Nganti seduai mindai di baruh nya dia di bilik besai enda lama udah nya. Nya baru aki belabut tadi nurun ari sadau nyin lalu bisi minching utai iya. Ngerara tudah berinau. Apu, aki. Kapa nuan nya? Nibuh enggau aku ngan nuan. Awak ka aku aja deh aki laban pejalai aku udah tu ila penurun aku tu. Enda sigi enda temu maya ni ke datai ditu baru. Idup tau ke enda, enda meh kitai nemu. Mujur tau ke enda, nadai sapa mulih nyangka. Pia ko Berinau meda aki entadi nurun ari sadau bebincing ke sumpit. Enda aku enggau nuan uchu. Tang laban aku tu kaki nuan, enda nyamai ga aku nya meri nuan utai. Kelebih agi sehari tu, nuan deka ngelang kediri. Tu nya, ka tu mutai ke dikemisi aku uchu. Sigi bisi guna menua udah tu ila lebuh ke bejalai. Pia ku aki belabut lalu nyua ke sumpit tadi ngagai tudah Berinau. Sumpit tapang nyau ke nyeling bala wai nyadi empa pemanah. Dikesuah ke tudah Berinau diuji ke iya dadap ke iya ke dinding. Baru deka ngesuah dia tadi. Peda tak lalu beguai tudah aki belabut tu tadi nempiak jari ngerara iya. Nya. Anang ngemantai nya uchu. Nya tau ke suah ngapa sumpit aku nya. Pia ku iya. Nya. Nama enda kini. Au kebuah aki belabut tu enda ngasuh berinau nguji sumpit nya ngapa. Ba pejalai berinau udah tu ila kena deka nemu bala wai menyadi. Segi utai udu munyi nya enda pia. Enda patut ga aki belabut tu tak nagang ngapa. Peda ta rising-rising tudah berinau. Amu puak sida tiga nurun ke tanah nya kin napat jalai pendai lalu datai di kerangan di baruh nya din. Nyadi pagi nya lebuh maya berinau tu tadi ke deka mupuk, bala orang rumah panjai sigi udah bisi sebelah kerangan da baruh nya din. Bala sida ke bujang udah nurun mandi pagi, bala sida ke dara, sida ke indai orang pen pia mega benung kisuk mega bebasu gari pia ke benung nyauh. Nya alai begau orang rumah panjai pagi nya sida di Tanjung Tapang nya dia belawan tadi. Lebuh meda berinau laban sida kena ngelala. Tang seninjik bendar laban pagi nya mega bisi tuai rumah jaran dia. Nyadi iya tu baru pulai ngabah panjuk. Lalu iya mega dipeda bisi ngesan jelu. Lalu pia mega, jelu ke disan iya nya sebaka enggau jelu ke ulih berinau pagi nya mega. Enggi iya sama sepiak pah ga. Sepiak pah babi, sepiak pah kijang enggau sepiak pah rusa ga. Lebuh ke datai dia tuchum iya merening berinau dah. Nya. Bekeni ko tuai rumah jaran tu tau ngelala berinau belawan nyadi. Nya mah nikal sesingkang kitai maliak ke belakang au. Nyadi pagi nya ko ensera pejalai tudah au penurun tudah tu rumah jaran tu enda sigi deka ngabah panjuk ka bisi ditan enda jauh ari rumah panjai sida ne. Lebuh datai din nadai bulih iya. Nadai nyinta siti panjuk iya. Tang meh lebuh deka pulai, amia nya meh iya bisi tepansa ke Berinau. Eka benung bebela ke jelu di kampung nya dedin meh nya. Dia da Berinau lalu ngangau ke iya lalu ngemai iya bebagi mega. Nya alai, terima jaran tu ngelala Berinau laban Berinau tu madah diri empu ne. Nyadi aku tu anak Lanjan, nyadi aku tu suba enda sigi ada baka tajau pia ku iya. Sehari tu mah aku pulai ke bilik penayak kami. Pia ku tudah Berinau. Nya alai terima jaran tadi. Enda tekenyit lebuh ke meda Berinau di pendai pagi nya. Alit ati Lanjan enggau aki Belabun laban terima jaran tu dulu agi ngelala Berinau laban kena nemu batang bekeni ko kebuah ulu ili neh duai nya tau betemu. Apu neh kini nuan pagi tu deh igat baka ke bisi pejalai pia ko terima jaran nanya tudah Berinau. Iih daya nya mah sigi baka kitai orang lelaki meh tu. Ngelang diri aku tu aya nitih ka kenyap. Ila meh kitai begulai daya pulai aku dah. Nya alai minta nuan nyaga ngemata ke indai enggau ke aku sekumba aku ke nadai sekumba aku ke ngejang ke menua kitai. Jaga rumah panjai kitai aya, mupuk aku. Pia ko Berinau, udah nya nimba jaku ti rumah Jaran. Au pagi nya mega, taja pan ati dalam din naka iya pengaga laban ke ulih bepeda, ulih begulai enda lama, tang nya bebali nyadi penyinu laban Berinau ninggal ke indai enggau aki mega pagi nya. Nyabak tudah Lanjan bala wak nyadi. Kati dah kengka ke begulai tadi nyuka mindah ga anak iya tang nyadi ditagang. Lebuh maya berinau tadi deka mupuk. Dia daki belabut lalu nangkan iya munyi tu jaku aki orang nya. Uchu bejimat nuai iya buah ke mindah udah tu. Enti sema nuan bisi tepansa bisi begulai enggau orang tauka diau di menua orang ti ingat ke uchu. Anang enda ngemaruh ke diri. Jaga mah ulah enggau mulut kitai lebuh ke begulai enggau orang. Ngambi ke orang rindu ke kitai uchu. Pia ko jaku lalau agi belabut ngagai tudah berinau. Chukup manah enda pia jaku lalau jaku ajar agi belabut Pagi nya agai berinau. Tau diambi kitai nyadi kelalau tenggau pengidup kitai besehari-sehari. Lalu tudah lanjan pen pia mega bisi mekat anak bejaku dia munyi tu. Nyau bendar dia ngenatka diri empu ngambi enda kelalu sinu. Anak. Aku nemu pejalai nuan udah tu ila sigi mayuh penguji. Tang nuan netau enda ingat. Enda jerunai busu ke nyala nya ngasuh nuan betemu enggau iya ngapa enti nadai tuju ke endang bebatang. Lalu pia mega anak ngambi ke nuan nemu besai tanggung pengawa nuan. Laban nuan aja mah. Ulih mutar ke dunya kitai. Pia ku indai nya bala wang nyadi. Chukup udu. Chukup bebatang pejalai tudah berinau tu. Chukup besai tanggul pengawa. Au udah nya tadi udah ke merap aki merap indai enggau merap aya tuai rumah jaran dia de tudah berinau lalu mupuk nyadi iya tadi ke mupuk nyemerai ke seberai ari pala rantau ba pendai kerangan sida dia de lalu bejalai iya ngebu kediri empu nitih singkang kaki ke bejalai. Keti enda pia laban nadai temu kini tunga kuing menua Bunsu Kenyalang. Lalu iya mega bisi ingat jaku indai ke madah ke sigi datai ila pia ko tanda temu ni maya nya mah nyadi ke kering semangat tudah berinau belawan nyadi. Nya. Agi belala bala kitai ninga ba tusun sekali tu ensera kitai tu enda pia. Nya. Nya menya tadi baka kelemai tu kira ke lengka lalu nangka tu au minta ampun. Nya mah laban aku tu bisi pejalai ke udah tu. Tang Ngan nyadi enda ga aku ngelimpang ke awak mimit ngela ngagai bala kitai kasih ke ensera kitai tu lama enda ditampung. Kasih ke bala kitai sinu ko meda. Tiap lemai tadi udah duduk dunga dunga tadi nengkila ke ba youtube anak temuai nadai ga unggal nadai ga igat nampung ensera pia ko kita. Em arap ke udah tepindah mega baka ke lemai tu taja kitai begulai enda lama au. Bisi awak ke lantang. Panjai agi aku nampung ensera kitai nyentuk agi ga aku nyerita kitai au. Nya sigi baka iya. Ya bala wai nyadi meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga. Udah tu ila mega kitai deka nemu sapa ke kala bepansa enggau tudah berinau tu ila dini menua kala tujah iya bisi dipansa iya sekumbang iya ke bejalai ngiga menua. Jerunai Bunsu Kenyalang. Sigi mayuh penanggul ke nekul, sigi mayuh apat melintang dirantau jalai. Ukai mudah, ukai muntang pejalai tu udah berinau kitai au nya. Anti aja. Enda ingat mega subscribe, like, share enggau komen sereta sukung mah channel tiup enda tumai ngena anang skip iklan. Nama tak nyelai munyi oh nya menya tadi belawan jadi au ngambi kitai tadi nemu. Ukai aku nagih minta ampun au. Tang mah ari kita kena skip iklan nya tadi ngambi ku madah utai ke endang bebatang mah utai ke endang amat nyadi. Nadai belalai aku tadi. Ari kita kena skip iklan dia deh. Channel YouTube enda temuai. Bisi mah bulih sin dibayar YouTube mimit au. Nyadi sin nya tadi. Pulai baru nya tadi. Dikena aku bebeli ke kredit, dikena aku bebayar ke wifi, ngambi ke nya tadi bisi dikena aku upload ngeluar ke ensera kitai belama. Nadai tuju bukai dah. Aku enda sigi enda ngiga penguntung ari YouTube. Keba tu pengerindu. Baka nya bala wai nyadi ukai aku tu ngiga nama ngiga diri empu dikelala orang enda. Tang laban aku enda sigi rindu munyi aku madang lama tu sama meh kitai begunsi ke pengerindu ba main asal ensera jerita kitai Iban. Au ya minta ampun ti sema jaku ku nya tadi bisi enda nyamai didinga bisi belung kini kita ga ngerurus kia au ukai gerti ke tadi bejaku amat melidah enda betulang tang. Nya menya tadi, aku mega mensia baka kita. Ya, pengurang enda sigi ari aku empu, pengelebih enda sigi datai ari Petara. Bala wai nyadi, Oh, lantang senang kitai au, begulai baru kitai bawa ke bukai. Mupuk aku, selamat malam. Ooh, udah abis pia, agi belaya amat makin kita enggau ini kita tu ninga. Datai baru enda nya semua rau, uji ke kitai ensera enggau jerita.